yeej ib txwm chim kuv lub siab los tau ntau xyoo lawm. Yeej xav tias tsis muaj piav thiab, tiam sis li cas los hnub no thov muaj piav. Thov zam txim mog kuv me hluas nkauj. Txawm yog tias kuv tau muab koj rhuav hnyav zog, tau muab koj hais ib nyuag muaj ceem me ntsis lawm, los zam txim pub thiab nawb, es li cas los ua lub siab loj, hnov lawm tom ntej txhob coj tus cwj pwm ko lawm. Es hlub tus twg ces hlub tus ntawd xwb, lub neej thiaj li muaj kev taug. Nyob rau xyoo 2013 nce mus rau xyoo 2014 no, nyob rau lub sij hawm no no ces kuv twb kawm ntawv tag, kuv twb los ua hauj lwm lawm. Nyob rau xyoo no los kuj yog thawj thawj xyoo ntawm kuv uas kuv nyuam qhuav los ua hauj lwm xwb, ces peb tus nais muaj ib qho hauj lwm nyob tsis deb ntawm peb qhov chaw hauj lwm. Mus ntawm peb qhov chaw hauj lwm ntawd mus rau tom qhov chaw tod thaj tsam li ntawm caij tsheb 4 xuab moos. Ces muaj ib qho hauj lwm rau tod ces peb yuav mus ua rau tod no ces peb tus nais txawm hais kuv thiab ib tug nplog kom wb mus saib thiab xam luaj ua ntej seb zoo li cas. Ces kuv thiab niag nplog wb txawm mus ntag lauj. Nyob rau tod no mas yog zos Hmoob thiab zos nplog sib xyaw pes ntxaws. Ces nyob rau tod mas tsis muaj tsev so, tsuas yog tias mus thov ntawm cov nais npab es mus so rau hauv lawv xwb. Tus nais npab tiag tiag mas nws yog Hmoob, tab sis mas tus loo ces ho yog nplog. Thaum wb mus ces kuv txawm hais rau niag nplog hais tias, wb mus pw kiag pem tus nais npab na ua dab tsi lawv thiaj tsis nyuaj nyuaj no. Tab sis mas kuv niag phooj ywg nplog txawm hais tias, ub, nws niag tsis paub noj mov txua thiab tsis paub lus Hmoob, mus nyob pem ces nyuaj nyuaj rau nws kawg kom wb mus pw rau nram tus loo uas yog tus nplog nrad. Lawv lub niag zos no los nyob muaj ntsis pob pem toj siab tsis tsawg. Ces sawv daws tuaj da dej mas da rau tib tug dej nyob tsis deb ntawm lawv qab zog xwb. Thaum tsaus ntuj kiag lawm ces cov nyob rau qab zog da nram hav, cov nyob rau nruab nrab zos da nruab nrab, cov nyob rau pem hauv zos kuj da rau pob pem hauv dej. Tus dej ntawd los kuj yog ib tug niag dej loj tsawv thiab caij ntuj nag ntuj qhua yeej tsis tu li. Tsaus ntuj lawm xwb ntag, tav tau li hais tias 5 moos neeg los teb los zom zaws mas qw ntsoos nrooj lauj, neeg da dej plig plig plog plog zom pes zaws li. Lub caij no no los kuj yog lub niag caij 9 hlis mus rau 10 hlis no, tseem pheej los nag xuj xuav thiab av nkos nkos kawg nkaus li thiab. Ces mus txog hmo ntawd kaj ntug hnub tag kis wb kuj mus hauj lwm me ntsis me ntsis thiab ces wb los los av tag lawm lauj. Ces hnub thib ob ntawd yuav tsaus ntuj ces wb txawm hais tias, ab, yuav da dej nram no los txaj muag thiab. Ces wb yuav ntxhua khaub ncaws thiab wb taug dej lawm puag pem hauv me ntsis tso av, mus da dej puag pem thiaj tsis txaj muag no. Ces taug txog pem toj muaj ib pab neeg, rov qab taug mus ntxiv lawm pem toj muaj ib pab neeg thiab. Taug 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 mus twb yuav kawg dej thiab yuav kawg lawv lub ntug zos ntag lawm. Ces txawm muaj peb niag hluas nkauj, peb niag hluas nkauj ntawd ces yog peb niag hluas nkauj Hmoob. Lawv da dej thiab ntxhua khaub ncaws qw ntshoo nrooj rau nram ntug dej. Ces kuv niag phooj ywg nplog txawm hais rau kuv tias, Au, Xiauj, hluas nkauj Hmoob lawm, zoo zoo nkauj lawm. Kuv tias, Txaj muag, wb mus pem toj no. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Ab, tsis txaj muag na, koj twb paub lus Hmoob ne, coj kuv wb mus tham seb. Kuv txawm hais rau nws tias, Puas txaj muag mas? Nws tias, Tsis txaj na. No ces wb txawm nqa ib leeg niag tsuag khaub ncaws thiab cov niag khaub ncaws lo lo av mus txog rau nrad muaj peb tug me nyuam hluas nkauj, hnub nyoog thaj tsam li ntawm 16 17 xyoo no. Nyob li ntawm ob tug no ces kuj tsis luaj twg thiab, tab sis muaj ib tug pheej tseem ntxhua ntxhua khaub ncaws, ho ob tug no ces twb da da dej lawm. Ces tus ntxhua ntxhua khaub ncaws ntawd zoo nkaus li muaj ntsis zoo nkauj tsis tsawg thiab ntag lauj. Wb mus txog ntua, kuv niag phooj ywg txawm hais lus Hmoob ua tab ua tau rau cov niag nyuam hluas nkauj thiab. Lawv los lawv kuj hais lus Hmoob ua tab ua tau rau kuv niag phooj ywg nplog ntawd thiab, ces kuv txawm mus nrog niag ntxhua ntxhua khaub ncaws ntawd tham. Kuv nug nws npe tag, nug nws xeem tag, kuv saib nws zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub heev. Ces kuv txawm tso dag nws tias, Eb, tus muam, koj puas kam ntxhua kuv li khaub ncaws thiab? Nws hais rau kuv tias, Ntxhua tau kawg mas. Ces xyov thaum no kuv ua kuv li cas li thiab tiag, kuv muab kiag kuv cev niag khaub ncaws lo lo av ntawd pov rhees rau nws pab ntxhua. Tab sis mas tshuav kuv lub niag xab lis uas lub niag underwear los tsis nco qab thiab, kuv txawm cia li muab ua ib tsuag rau nws. Thaum nws tshawb tshawb ntxhua ces kuv mam li pom kuv lub niag underwear, ub, kuv txaj muag lawm lauj. Kuv rov qab ya mus nthos nkaus kuv lub niag underwear thiab hais rau nws tias, Thov txim os tus muam, tsis yog saib tsis taus koj, tab sis mas muab tso ib tsuag hauv no cia li nyob hauv no lawm xwb, txhob xav li cas na. Nws luag luag kuv thiab nws ntsia ntsia kuv ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Tsis ua cas mas, yog tsis tau ntxhua los muab kuv ntxhua tau kawg. Tab sis mas thaum no kuv txaj muag heev lawm lauj, kuv ntse nchuav tag li lawm. Kuv niag phooj ywg nplog ces luag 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 tsa taw kuv rau kuv li. Thaum no mas kuv yeej tsis muaj ib qho ntse li lawm tiag, kuv yeej xav tias ua cas kuv yog ib tug neeg uas tsis muaj mas lab nyaj tshaj plaws kiag li. Ua li no ces ntshe tus hluas nkauj ntawd yuav xu siab thiab nws yuav txaj muag thiab nws yuav xav ntau ntau rau kuv heev. Thaum no ces kuv hais lus ua tab ua tauv ho lus los tsis yog lus li lawm ntag lawm. Nws ntxhua khaub ncaws tag ces nws da dej tag lawv los mus ua ntej lawm. Qhov kuv tau ces kuv tsuas yog tias thov tau nws tus npawb xov tooj xwb. Wb da dej tag twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm lauj, wb mam li los txog tsev. Wb los txog tsev kuv lub siab tsis hwm li. Kuv pheej xav tias eb, kuv ua li no rau nws ntshe nws yuav xav li cas rau kuv lawm pob. Ces peb twb noj hmo tag twb yuav pw lawm kuv txawm hais tias ab hu xov tooj mus thov txim nws thiab cas zoo nkaus kuv lub siab tsis kaj li. Kuv rov qab hu xov tooj mus thov txim nws, nws kuj hais lus zoo zoo rau kuv kawg. Ua cas thaum pom nws tag twb tsis luaj twg thiab na, nrog nws tham nws lub suab lus hauv xov tooj cas yuav mus zoo tshaj plaws sim neej kiag li. Tham seev yees xwb noog kuv npe noog kuv xeem tag, ntawm peb lub zos tiag tiag mus rau ntawm uas kuv tus hluas nkauj lub zos mas mus thaj tsam li ntawm 6 xuab moos los yog 7 xuab moos no. Muab hais lo lus tag nrho tias mus ib hnub ke mas thiaj mus txog ntawm kuv tus hluas nkauj. Tab sis yog mus ntawm kuv qhov chaw hauj lwm mus xwb no ces li ntawm 4 xuab moos xwb kuj txog lawm thiab. Kuv qhia vaj tse tag, qhia chaw nyob tag, qhia npe tag. Hmo no wb tham ib hmos twb tag tsam li ntawm 12 moos mus rau 1 moos los nws yeej nrog kuv tham li thiab ntag lawm. Kuv txawm hais tias nws puas tau muaj hluas nraug no los nws hais tias nws tsis tau muaj hluas nraug li. Puas tau muaj tus hlub no los nws hais tias nws tsis tau muaj tus hlub li thiab. Nyob rau xyoo no no ces kuv tus hluas nkauj nws twb kawm txog mos 7 lawm. Xyoo no ces twb yog xyoo tag nyob rau ntawm nws kawm ntawv lawm thiab. Wb tham tham txog li 12 moos ib tag hmo lawm. Ces kuv los pheej tham lub lub loo thiab kuv txawm xav tias tsam ib ntsis luam kuas kuv niag phooj ywg nplog nws tsis zoo tsaug zog. Ces kuv tias tus muam, wb tham li no xwb, kaj ntug tag kis sawv ntxov ntxov kuv tuaj saib koj na, rau qhov tej zaum tag kis wb yuav rov qab mus tsev lawm. Nws hais rau kuv tias tag kis los saib kuv mam mus tsev os. Hmo ntawd ces tham xov tooj ib tag hmo thiab kaj ntug tag kis ces kuv hnov lig lig lig. Kuv hnov los ces kuv niag phooj ywg nplog tsa tsa kuv twb yog 6 moos 30 lawm, nws hais rau kuv tias sawv sawv, sawv wb yuav mus ua me ntsis hauj lwm seb tav su wb puas tau mus tsev. Mam li sawv los mus mos qhov muag ntuj, me nyuam yaus twb dhia puv zos, qaib mas twb khiav ntsoog nrooj rau qab vaj tsib taug lawm. Kuv twb npav hais tias 4 moos mus rau 5 moos sawv ntxov no. Ces kuv mus tham nws no los ho ua cas tsam no twb kaj ntug tag npaum li no, hnub twb ci ntua puag tim npoo roob lawm. Yuav mus pem lawv los pom pom kev lawm thiab txaj muag lawm ces kuv txawm rov qab hu xov tooj rau kuv niag hluas nkauj hais tias nws puas tau mus kawm ntawv thiab kuv los saib nws ib pliag puas tau. No ces nws hais rau kuv tias ntuj, kuv twb cia cia siab tias tag kis no koj los tsa kuv no los ho. Kuv mam niam tos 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 tsam no koj mam li sawv xwb. Kuv mam tsaug zog li tsaug zog, kuv mam mloog ntsoov xov tooj seb puas hnov koj hu kuv, tab sis mas tsis hnov koj hu kuv li. Nyuam qhuav sawv xwb, tej zaum ib pliag saum no kuv mus kawm ntawv lawm thiab. Ub, lub caij lub nyoog luv dhau lawm lauj, zoo nkaus yuav tsis tau sib ntsib lawm tiag tiag. Kuv txawm hais rau kuv niag hluas nkauj hais tias ab, xav pom koj dhau lawm. Koj tuaj kom kuv pom koj ib pliag tso koj mam mus kawm ntawv puas tau, rau qhov tsam ib ntsis ces kuv ho mus tsev ua ntej koj lawb ntawv los lawm. Nws hais rau kuv tias koj siab ntev na, ib pliag saum no li 7 moos ntawd ces kuv noj mov tag, kuv hnav khaub ncaws tau ces kuv mam li tuaj mus, kuv mam li tuaj kom ntxov seb puas pom koj ib pliag. Kuv tos lub caij lub nyoog 30 tawm nas this xwb mas ntev npaum nkaus li peb plaub xuab moos rau kuv li tiag. Ib sij saib moos ib lwm los tsis txawj txog, ib sij saib xov tooj ib lwm los nws tsis txawj hu li thiab. Kuv rov qab hu kiag rau nws tias puas yog koj dag kuv xwb, koj twb mus kawm ntawv lawm na? Nws hais rau kuv tias ub yus, nim yuav tau na, tseem npaj tsis tau tiav, siab ntev os. Kuv mas tos tsis tau li lawm lauj. Thaum nws lub xov tooj hu kiag rau kuv nrov dheev pom kiag tus npawb xov tooj xwb mas kuv vuag ceev tsis ceev tsam ib ntsis plam tes nws ho tuag lawm thiab. Kuv teb kiag nws txawm hais rau kuv tias koj nyob qhov twg lawm? Kuv tias kuv tseem nyob nram no. Ces nws hais rau kuv tias kuv tuaj mus kawm ntawv lawm, seb koj puas muaj sij hawm khiav khiav tuaj nyob pem kev tos seb puas sib pom ib pliag. Ces ntawm nais npab uas lub tsev wb pw ntawd rau pem txoj niag kev mus kawm ntawv no ces thaj tsam li ntawm 30 mev los 40 mev ntawd xwb. Kuv tuam phov ntws mus sawv tib tug me cob xub ntxiag, muab kiag qaub ncaug plhws kiag plaub hau, muab xiab qhaub nais kiag tej me ris tsho qhov twg ntsws zog ntsws zog mas kuv muab qaub ncaug txhuam kiag txhuam kiag kom du lug ntag. Kuv ntsia ntsoov tom ncauj ke niam yawg khuam lub me hnab ntawv thiab tus me plaub hau ntxhee yees. Nws tuaj ces kov xov tooj nruj nrawj nruj nrawj tuaj, ntshai ntshai tsa muag saib tsam kuv pom nws thiab, tuaj tau tus me muaj xam lees tshaj plaws li thiab. Kuv nyob tom no ntsia nws tuaj tod tuaj mas zoo nkaus li rhais ruam lub lub ho tuaj tsis txawj txog kuv li. Kuv hais rau nws tias tuaj tsuag tsuag mas ua cas tuaj qeeb tag npaum na, no los nws luag nyuj nyav thiab xwb lauj. Nws tuaj txog wb kuj tham tsis pes tsawg lo xwb nws kuj mus kawm ntawv lawm. Hnub no ua rau kuv nyiam nws zuj zus tuaj lawm thiab, nws nyuam qhuav dhau plaws rau tod lawm xwb mas kuv txawm sim hu kiag xov tooj rau nws hais tias, kuv nyiam koj lawm tiag. Nws kuj rov qab hais rau kuv tias kuv haj yam nyiam koj. Txij no mus ces wb tham txoj kev sib nyiam lawm lauj. Yav yuav tav su thaj tsam li ntawm 10 moos xwb ces kuv thiab kuv niag phooj ywg nplog wb yuav rov qab los tsev. Kuv txawm hu rau kuv tus hluas nkauj hais tias koj puas tau lawb ntawv, yog koj lawb ntawv lawm lauj no ces kuv tos kom pom koj ib muag. Ho yog tias koj tsis tau lawb ntawv no ces wb rov qab mus tsev lawm os. No ces kuv niag hluas nkauj txawm hais rau kuv tias neb yuav mus tsev ntag? Kuv tias yuav mus tsev lawm. Kuv hais li no tas nrho xwb nws txawm sis hais nqe lawm hauv tuaj lawm ntag lawm. Ntuj nraug Hmoob, nej zoo nraug tag npaum li nej, nej mus thaum twg mam rov qab tau sib ntsib? Nej tuaj ua rau peb siab ntsws puas tag, nej mus lawm ces ntshe peb yuav tsis xav kawm ntawv lawm lauj yom. Ub, hais zoo rau kuv dhau lawm lauj, cov me lus mas seev npaum nkaus li cov me lus zib ntab xwb. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias seb koj puas muaj sij hawm mas, yog muaj sij hawm no ces koj kuj tawm los peb pom koj ib pliag. Nws hais rau kuv hais tias lub sij hawm kawm ntawv tseem tshuav li ib xuab moos ntau thiab, tab sis mam li cas los yog neb yuav mus tsev no ces neb los ntawm ko los rau nram peb lub tsev kawm ntawv no kuv mam li tawm los ntsib neb ib pliag. Kuv mas zoo siab tsis zoo siab npuaj kiag kuv niag phooj ywg nplog xwb pwg, wb lem tsheb ncaj qha mus txog rau nrad. Nws twb los mus sawv rau ntawm ncauj ke tib tug me zoo nkauj ntxiag ntawd lawm. Lawv twb qhov hoob tag lawm, kuv hais rau nws tias koj tsis mus kawm ntawv los? Nws hais kuv tias lub sij hawm kawm ntawv tseem tshuav ib xyoos diam, tab sis mas lub sij hawm ntsib koj ntshe tsuas tshuav li 3 nas this lawm xwb, muab lub sij hawm 3 nas this los nrog koj tham ib pliag. Wb sib tham nyob rau ntawm lub caij lub nyoog cas yuav mus khiav nrawm tshaj plaws kiag li, wb twb los nyob li 30 nas this ntau. Tab sis mas kuv mloog zoo nkaus li nyuam qhuav muaj 30 vib nas this xwb wb los mus tsev lawm. Kuv ces lam los mus tsev lawm xwb, lub siab lub ntsws ces puas tag. Kuv niag phooj ywg nplog mas nws tab hais lus kuas kuas kuv tias ub yuav tuag rau hluas nkauj Hmoob toj siab lawm tiag lauj tus thaub no. Ua cas kuv cia li pib nco nws lawm zuj zus, nruab hnub los wb tham xov tooj, hmo ntuj los wb tham Facebook tag npaum thiab. Ntawm kuv tus hluas nkauj nws niam thiab nws txiv lawv kuj yog neeg txom nyem tsis tshua muaj nyiaj pes tsawg, tab sis niam thiab txiv kuj yog neeg nkag siab hais lus zoo txawj xav. Muaj tej hnub txawm yog tias kuv hu mus ntsib nws niam los nws niam yeej hais lus zoo zoo rau yus tas zog. Txawm yog tias hu mus es kuv tsis ntsib kuv niag hluas nkauj, ntsib nws txiv xwb los nws txiv yeej hais lus zoo zoo ua luaj thiab. Kuv nco nco nws tas zog, wb sib ncaim tau thaj tsam li plaub lub hlis twb muab tseb peb caug noj tag lawm. Kuv yeej tsis tau mus ntsib nws li, lub caij lub nyoog los tsis xyeej rau kuv li thiab, tab sis mas zaum ntawd xyov yog muaj hmoo los hmoov phem li thiab tiag. Ces tshuav ib daim ntawv nyob rau pem cov nais npab pem ces tsis tau xees. Ces peb tus nais txawm hais tias kom peb ib tug mus xees. No ces kuv ua tus lav loo ntag lauj, kuv ua tus lees kiag mus xees daim ntawv ntawd ntag. Kuv niag phooj ywg nplog ces qhuas kuv xu tias paub kawg tus phooj ywg no na. Kuv mas zoo siab tsis zoo siab li lauj. Ib txwm mas mus xees ntawv mas lawv yeej muab nqi tsheb tib si mus, tab sis kuv mas kuv tias kuv mas tawm kuv li nqi tsheb tib si ntag, kam noj kev haus kuv tsis pub kom vub vais lawm. Lawv mas npav rau kuv mus ib hmos xwb, tab sis mas kuv mus txog ntua pem kuv mus pw ob hmos. Kuv twb tsis yog tias mus pw nram tus nais npab lawm thiab ntag lauj, kuv ncaj qha mus pw kiag ntawm kuv tus hluas nkauj lawv lawm xwb. Nws niam thiab nws txiv yeej zoo zoo kawg, kuv mus ua txiv tuam khev nyob rau hauv lawv lub tsev. Wb nyob ib pliag thaj tsam li ntawm 11 moos mus rau 12 moos no, ces nws kuj kho tau ib qho chaw nyob rau ntawm txaj qhua rau kuv pw thiab, ho nws no ces nws nkag mus pw rau hauv txaj lawm. Nyob rau hmo thib ib yus yeej sib tham hauv xov tooj nco nco kawg nkaus li thiab. Thaum nyob rau tom no tham mas yeej hais tias tuaj txog ntua ces kuv puag kiag koj na, tuaj txog ntua ces wb mus kiag qhov no, kuv ua kiag li no na, no los nws yeej kam tag nrho li lawm. Hais txhij hais txhua dawj roob ris, tsis hais laub dej nqis hav dov pob zeb nce toj txhij txhua los nws yeej kam tag nrho li lawm ntag. Tab sis mas yus mus txog thawj thawj hmo ces yus kuj muaj ntsis rhiab thiab lawm, hais mas hais tau, tab sis mas hmo no ces mus pw kiag hauv lawv tsev lawm thiab. Yus xav tias yog yus ua kiag li ntawd na, ib ntsis lawv niam lawv txiv yuav tu siab rau yus thiab no ces kuj tsis kav ua thiab. Hmo ntawd tsuas yog tias tau puag puag, tau hnia hnia, tau khawb khawb me ntsis me ntsis xwb. Kaj ntug tag kis 4 moos xwb kuv niag hluas nkauj txawm sis sawv los ua tshais lawm ntag lawm. Kuv mas xav ntev xav luag, kuv xav zoj tias ab, niag tsov tom no ua cas yuav mus ntxim hlub tag npaum li no li. Kuv plawv plo plawv plo rau qhov twg los xij peem thiab no los xav mus xav los xav mus xav los tos nco kaj ntug lawm thiab. Ub, ua tsis tau li cas li lawm thiab lauj. Thaum pom kev lawm ces niag niam txawm hais rau wb hais tias kom wb mus de zaub. Lub caij no ces yog lub niag caij noj peb caug tag, tseem pos huab niab thaum sawv ntxov ntawd. Lawv txhua txhua yim mas lawv yeej ib leeg muaj ib thaj teb zaub, ib leeg muaj ib thaj teb zaub nyob rau ntawm nyias qhov tias nyias yuav ua rau nyias qhov twg xwb. Ces kuv niag hluas nkauj lawv txawm ua tau ib thaj niag teb zaub nyob rau pem ntsaws hav, Ces sawv ntxov pom kev huv xwb ces kuv niag niam tais uas kuv niag hluas nkauj niam txawm hais rau wb hais tias kom wb mus de zaub los noj thiab mus ywg ob peb pas zaub pem. Kuv zoo siab hlo ntag, mus txog kiag pem thaj niag teb pem nyob pog pem ntsaws hav. Ces nyob rau nram qab teb zaub no ces muaj ib lub niag pas dej uas ib tug niag kwj deg me ais tsawv ces lawv khawb ib lub niag pas dej nrad pheej nqa dej nrad los ywg zaub pem no. Nws mus nqa dej ces nws pheej lob daim niag tib siab siab puag saum qaum hauv caug lauj, tus me qab ncej puab qab plab hlauv mas dawb paug leeg mas tawm zom zaws xwb. Ub, thaum no ua rau kuv ua tsis tau lawm lauj, kuv xav zoj zeeg pem toj nram hav. Kuj tsis muaj leej twg li lawm thiab, muaj ib tsob niag ntoo loj tsawv nyob rau ntawm uas niag ntug dej ntawd. Kuv txawm muab kuv niag hluas nkauj thawb kiag thawb kiag mus txog rau ntawm tsob niag ntoo. Nws hais rau kuv tias tsum na, ib ntsis muaj leej twg tuaj pom na. Kuv tias thaj teb zaub nyob deb tag npaum no tsis muaj leej twg tuaj pom li os, no los nws tab ib nyuag tom kuv ib nyuag de kuv ib nyuag thawb xwb. Kuv nias zog rau ntawm tsob niag ntoo, nws rov qab muab kuv tib thawb, tsum na has, ib ntsis lawv pom na has. Xam tag nrho ib puag ncig kuv niag hluas nkauj thaj niag teb ces yog thaj nyob rau pog pem ntsaws hav ntsaws nkaus lawm. Ces nyob rau nruab nrab yuav los mus tshwm rau nram lawv cov teb zaub no mas yeej muaj ib koog niag paj dawb nrog rau ib co niag hav zoov thiab. Ces kuv yeej mab cais kiag lawm ntag lauj, niag tsov tom zaum no kuv ua kom cov niag ceg xyoob ceg ntoo no mas zeeg tshaws saud los xwb sob. Kuv muab nws teem kiag rau ntawm tsob niag ntoo, nws daim niag tiab ces yeej luv luv rau saum toj lawm. Kuv muab nws hle tsuag tsuag tau nws lub niag xab lis rau hauv av lawm, tshuav ib sab niag ko taw tseem khuam lub niag xab lis, tab sis ib sab niag no ces plam lawm. Nws ces tsuas pom hais tias tsum na, tsum na tas zog rau kuv xwb. Thaum no ces kuv daws tsuag tsuag duav siv ntag lauj. Daws tau kiag kuv lub duav siv nyuam qhuav rau ntua rau xwb ua cas txawm sim hnoos nrad qhej ntawm kuv pob tw tuaj lawm. Mas tig kiag saib ub, ib tug niam tais pog laus twb tuaj txog rau ntawm niag rooj vag ntawd lawm. Nws txawm hais rau kuv niag hluas nkauj tias, Maiv, es koj niam hais li ntawd nej cov dos nyob qhov twg na? Tuag lauj, zaum no kuv tseeb tseeb ces kuv cia li rub ris los rub tsis yog ris tag nrho. Kuv niag hluas nkauj no ces thaum no ces nws tib nti ces daim niag tiab poob nthav npog nkaus lawm lauj. Tab sis mas thaum no kuv ces yuav rub ris los tsis thooj rub ris, kuv cia li ua txuj txav zuav zuav rau ub rau no. Ho kuv niag hluas nkauj lub niag ris xab lis uas tseem khuav rau ib sab niag ceg ces nws cia li muab nco ncho poob. Nws maj mam ua txuj zaum mus khaws lub niag ris xab lis los ntsaws rau hnab tsho lawm. Txaj muag heev lawm lauj, thaum no niag niam tais ntawd yeej pom lawm, rau qhov nws twb tuaj nyob tsis deb ntawd thaj tsam li peb plaub dag xwb. Ces thaum no ces kuv niag hluas nkauj cia li mus qhia nws de dos lawm lauj, nws thiab kuv mas sib saib qhov muag mas tuaj kub rhib txaj txaj muag kawg nkaus. Ces kuv txawm mus rau ntawm niag niam tais thiab kuv hais rau niag niam tais tias, Tais, thov txim os, koj tuaj pom wb ua li cas tag lawm pob? Niag tais no los kuj qhaub thaj kawg thiab tiag, nws luag nyuj nyav thiab txawm luag ib niag suab hais rau kuv tias, Me tub, nws yuav ua cas na? Tej niag ko ces li hais thaum tseem muaj zog ua ces kav tsij ua. Lwm hnub laus li peb lawm ces xav ua los tsis tau li lawm mog. Ua li kuv thiaj tseem hais thaud na, peb mas siab zoo tsis siab zoo, koj yawg lawv na, peb mus ua liaj ua teb lawv muab peb thawb ntiag rau ntawm tej me kis vaj kis tsev, peb mas niam ntshai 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 ntshai, xav hais tias tsam ib ntsis ua li cas. Thaum ntawd ces cia li tsis tau lauj, niaj hnub nim no mas me tub, xav txog mas tseem kho siab khuav khuv xim kawg. Niam tais nws tseem xa nws zaj muaj ceem tshaj wb lawm thiab. Ces kuv thiab kuv niag hluas nkauj wb cia li luag tas zog lawm xwb lauj, luag sib ntaus luag sib ntaus lawm xwb ntag lauj. Hnub no ces wb nyob ob niag txaj txaj muag tas zog. Lawv twb tsis pom los zoo nkaus li lawv pheej yuav pom, niam tais twb tsis mus qhia lawv los zoo nkaus mas niam tais pheej yuav mus qhia lawv xwb. Kuv niag hluas nkauj no ces hnub no nws kuj tseem mus kawm ntawv thiab, tab sis mas kuv tuaj txog lawm ces nws cia li tsis mus. Hnub no los twb yog hnub kuv yuav rov qab mus tsev thiab, tab sis mas kuv txawm xav tias ab twb tsis tau, nyob ib hmos ntxiv kom tau thiab tso mam li mus thiab ntag. Ces kuv los kuv laug kuv lub sij hawm nyob ib hmos ntxiv, ho nws los nws cia li tsis mus kawm ntawv thiab. Los txog rau hmo no, wb nyob ua ke rau ntawm ntug cub, kuv tus hluas nkauj lawv lub tsev no mas muaj ob lub tsev sib txuas. Lub tom ub ces yog lub tsev loj tsev pw lawm, ho nyob rau tom no no ces yog lub tsev mov, ces muaj ib lub qhov rooj me nyob rau ntawm kis nruab nrab ntawd thiab. Ces nws niam thiab nws txiv lawv yeej pw tag lawm lauj, kho lub niag chaw rau ntawm txaj qhua tias kom ib ntsis kuv tsaug zog ces kuv pw ntawd. Kuv niag hluas nkauj wb tham luj loo luj loo luj loo, nws niam thiab nws txiv yeej tham luj loo luj loo tom txaj thiab, mloog zoo nkaus li twb ntsiag lawm sav. Twb thaj tsam li ntawm 11 moos yuav mus rau 12 moos lawm. Ces kuv niag hluas nkauj hais rau kuv tias mus pw yom, kuv tias pw los pw mas. Wb sawv tsees kuv tsis hais tias coj mus teem kom deb thiab, kuv tseem coj los teem kiag rau ntawm lub niag qhov rooj uas tsev mov thiab tsev loj sib txuas ntawd. Muab kiag nws daim niag lag zeb yaws ti nkaus pog pem qhov tso nws lub niag xab lis kuv muab rub kiag plas tag nrho rau hauv. Tab sis mas npaj no ces kuv tsis tseg khuam ib sab ko taw lawm, kuv muab hle tag nrho los ntsaws rau kuv lub niag hnab tsho. Ces kuv daws tsuag tsuag kuv lub niag duav siv ris ti nkaus nram qhov raws, kuv tseem rau siab ntso muab nws lov tes taw kab pum na ua cas txawm sim hnov hais kiag tias Maiv, koj puas pom rab niag txiab txiav rau tes na? Wb mam li tig loo saib nim yawg niam tais twb sawv nrhe nrheev ntawm ib sab lawm. Lub niag teeb tom tsev mov ces wb muab tua lawm, tshuav lub niag teeb tom tsev loj ntsa ntsa tuaj xwb. Niam tais sawv tib tug niag ntsais muag duj doov, ho wb ces tseem tso plab sib npuab tas zog. Kuv ib ya niag pog hauv ko taw ces hnav ris, tshuav Toom niag nruj nrab ces liab qab ploog zoo nkaus li cov niag kauv uas lawv muab lawm tau ib tog niag tawv. Ho kuv niag hluas nkauj los tog niag ntawd rau hauv ces dawb paug rau pog ko taw li lawm lauj. Thooj txhij tam sim ntawd ces xyov wb nti wb li cas li tos nco nplij nplhawj plam tag nrho, nws daim niag tiab ces npog nkaus swb zog los mus rau hauv lawm. Tab sis tshuav kuv thiab kuv lub niag tsho ntev ces kuv ib nyuag muab kuv lub niag tsho txo kiag los mus npog nkaus rau niag plam toj lub rab niag kov toom txhob xwb. Tshuav lub niag ris yuav rub los tsis khwm, tsis rub los tsis zoo, ces muaj ib lub niag tog siab tseem nyob rau ntawd thiab kuv cia li tshwb zog rau ntawm lub niag tog. Thaum no mas tsis paub hais li los xyov lub plab lub plawv nws dhia nws hom twg li lawm, yeej dhia tsis haum dhia tsis yog li lawm. Ntshai los ntshai tag npaum, txaj muag los txaj muag ua luaj thiab. Yus tuaj hauj lwm na, ib ntsis es cia li mag ntes li no na. Mas ntshe tus loj paub ces ntshe tus loj cia li yuav muab kuv ncaws tawm plaws hauj lwm, ncha teb ncha chaw, kuv niam kuv txiv los ntshe yuav tag nrho txoj niag kev cia siab rau kuv hais tias kuv yog ib tug tub nyuam qhuav ua tau hauj lwm tsis ntev no xwb txawm sis mus txhaum plaub lawm thiab. Kuv ces ntsej muag tuag tag, kuv niag hluas nkauj los swb zawv zuav ntawd, kuv niag hluas nkauj txawm hais rau niam tais hais tias tsis pom a. Xav tias ntshe niam tais yuav cem wb, tab sis niam tais kuj hais rau wb hais tias neb tsuav, tsis txawj ua, ntsis koj txiv pom mas neb kawg tuag lauj, neb tsis muaj chaw ua kiag ne yog. Ces wb niag niam tais cia li rov qab nkag rau tom txaj lawm. Thaum niam tais hais li no tag nrho xwb ces kuv lub siab loj zog, lub plawv mam rov qab dhia haum, di ncauj mam rov qab tshiab tuaj. Nws niam mus pw lawm ces wb ces ib ce tuag tag txog siav qhawv qhi. Kuv niag hluas nkauj hais rau kuv tias koj ne, kuv twb tias kom txhob ua txhob ua, kuv niam pom los pob. Kuv tsis kav ntsej muag tuab kawg thiab, niam tais nyuam qhuav ploj ntais tom txaj xwb kuv twb rov qab rau ntua lawm thiab. Thov txim mog kuv me hluas nkauj, qhov no tsis tsim nyog kuv yuav muab coj los piav ua kev lom zem, piav coj los ua dab neeg hais kiag. Tiam sis hmo no yog thawj thawj hmo koj thiab kuv wb muaj txoj me kev hlub, muaj txoj me kev zoo, txoj me kev zoo nkaus li niam txiv, koj cov roj los xyaw kuv cov ntshav, kuv cov ntshav los xyaw koj cov roj. Nyob rau hmo no koj hais tias koj mus pw, tab sis ib chim ib tag hmo xwb koj twb sawv rov qab los thab thab kuv lawm. Nyuam qhuav 4 moos sawv ntxov xwb koj hais tias koj sawv los ua tshais. Tsuas yog lam los mus rau taws ciaj, koj thiab kuv wb ces tso me ntiv tes ntiv taw sib qhaib, qhov ncauj sib npuab ho tso plab sib npuab. Sim neej no kuv me hluas nkauj, koj txoj me kev zoo, koj txoj me kev hlub kuv. Thov zam txim mog, qhov kuv piav no tsis yog piav raws kev ntxub, tsis yog piav raws kev chim. Tiam sis nws yog ib qho ua rau kuv nco koj tshaj plaws tiam neej no, cim rawv rau kuv lub me nruab siab tsis muaj hnub ploj. Nyob rau hnub no kuj yog hnub kuv rov qab los mus hauj lwm lawm. Koj quaj quaj rau kuv thiab pw nthi ntawm kuv lub me xub ntiag hais rau kuv hais tias kom kuv rov qab nyob ib hmos ntxiv. Tiam sis lub caij lub nyoog los kuj luv rau kuv dhau lawm thiab kuv txiav txim siab ncaim koj nyob rau hmo no lawm. Kaj ntug tag kis no, no ces koj kuj tua tau ib tug qaib nti kuv su los mus noj rau ib yam kev. Hauv lub siab xav kheev lam koj tus qaib nws txhob txaij lwj, ces ntshe kuv yuav coj los saib dab muag dai cia rau kuv saib kom tag niaj txhiaj ib txhis. Tiam sis lub plab los tshaib tshaib ua luaj li lawm thiab yog tseg ntev ces ntshe tus qaib yuav tsis zoo noj. Kuv txiav txim siab muab koj tus me qaib los noj ib tog kev nco nco koj tsis txawj tag mog kuv tus me hluas nkauj. Lub ncauj tsis hais los lub me plab me plawv ces quaj dig xav hais tias ntuj, kuv tus me hluas nkauj nws twb txom txom nyem. Nyob tom vaj tom tsev nws niam thiab nws txiv twb tsis muaj dab tsi noj los nws niam txhawm zias tua kiag tus qaib no ntim kuv su lawm. Kuv rov qab los nyob tau thaj tsam li ntawm ob lub hlis ntau xwb peb kuj tau mus ua hauj lwm rau pem kuv tus hluas nkauj lawv lub zos. Kuv rov qab mus txog ntua ces kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb yeej nyob li tej niam txiv pw li tej nkauj nraug. Nws niam thiab nws txiv los kuj tsis cem wb thiab, nws niam thiab nws txiv kuj hais tias nyob ntawm wb txawj sib hais wb txawj sib thab. Tab sis txhob pub kom muaj plaub muaj ntug txog rau lawv ua niam ua txiv rau lawv tej laus ua chaw txaj muag xwb. Nruab hnub ces kuv mus kuv hauj lwm lawm, hmo ntuj ces kuv los nrog nws pw. Vas xaum vas thiv ces kuv yeej nrog nws mus liaj mus teb, nws niam thiab nws txiv los hlub hlub kuv heev. Noj ib pluag los yeej tseem kom kuv tau mus nrog lawv noj. Txawm yog tias lub sij hawm tsaus ntuj no los kuv tus hluas nkauj yeej tos kuv mus nrog nws noj hmo, nws mam li noj xwb. Lub ntuj kaj kiag nws yuav mus kawm ntawv, nws twb hais rau kuv tias kuv mus nrog nws noj mov nws mam li mus kawm ntawv lawm. Sim neej no lawm txoj me kev nkauj kev nraug Thaum sib sib hlub tuaj mas ntiaj teb no tsis nco qab txog dab tsi hlo li. Neeg qab zej yuav hais rau yus hais tias koj tus hluas nkauj puas yuav yuav koj tiag mas, no los kuv yeej tias nws yuav kuv tiag. Neeg qaum zos hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias koj tus hluas nraug nws lam tuaj siv koj xwb, hnub qab nram ntsis nws khiav nws lawm nws tsis yuav koj, no los kuv tus hluas nkauj yeej tsis quav ntsej. Wb sib sib hlub kawg los txog rau lub sij hawm thaum lub 7 hli. Lub caij no kuv tus hluas nkauj nws kawm tag mos 7 lawm, ces kuv hais rau nws tias kom nws tuaj mus kawm ntxiv thiab kom tau hauj lwm ua no, tab sis mas lawv tsev neeg los kuj txom nyem heev. Ces nws quaj quaj rau kuv hais tias tsev neeg txom txom nyem, nws niam nws txiv los tsis muaj leej twg pab thiab, ces tej zaum nws yuav tsis kawm lawm, nws rov qab los pab niam pab txiv ua liaj ua teb lawm xwb. Kuv hais npaum li twg los nws tsis kam mus, nws hais tias nws mus lawm los yog ib qho chaw nyuaj rau kuv thiab xwb. Kuv hais tias kuv mam pab no los nws yeej tsis kam mus li lawm. Xyoo no cov nrog nws ib phaum kawm ntawv ces cov mus kawm los kuj mus kawm tag, cov tawm los ua teb los kuj tawm los tag thiab. Los txog rau lub 10 hli mus rau 11 hlis no, nws niaj hnub mus liaj mus teb xwb, tus me ntsej muag hiav lawm zuj zus, plaub hau ntxhov txoog. Kuv yeej hlub hlub nws kawg, phem thiab zoo los kuv yeej xav tias kuv yuav yuav nws lawm. Tsis xav pub kom nws mus ua liaj ua teb, tsis xav pub kom nws sab sab, kom nws ho tau so thiab. Ces kuv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias kuv los kuj npaj tau me ntsis nyiaj thiab, seb koj xav ua dab tsi. Nws teb rau kuv hais tias ua dab tsi los nws kuj tsis paub thiab, tab sis mas nws muaj ib co viv ncaus, lawv qhib hab xaws tshuab xaws khaub ncaws, tau tau xaws thiab tau tau nyiaj heev. Yog tias kuv kam pab no ces nws xav mus kawm xaws tshuab. Kuv niam thauj nyiaj pe hlo, nyiaj hnub nyiaj hli muaj npaum li twg los kuv txiav tas nrho los mus rau nws xwb. Kuv niam thiab kuv txiv lawv tom vaj tom tsev yuav tshaib yuav nqhis, tej kwv tej yau txom nyem npaum li twg los kuv ua tus ntsej lag muag dig, kuv tsis quav ntsej. Kuv xav tias kuv tus me hluas nkauj hnub no nws ua yam no los puav leej yog ua txhaws rau kuv thiab nws lub neej lawm yav pem suab huv tib si. Kuv pab nws hnub no los ib hnub tom ntej yuav tau txais txiaj ntsig rov qab. Raug nyiaj ntau raug nyiaj tsawg los kuv loj xov thau lawm li ntag. Txhua tsav txhua yam txawm yog tias kuv yuav tshaib plab tsis muaj xab npum ntxuag khaub ncaws los tsuav nws qhov nws tau xwb. Nws mus kawm tau ob lub hlis xwb, nws txawm hais rau kuv tias, Ab, niaj hnub tuaj kawm li no xwb na, ob hnub no los pheej kawm cov qub lawm xwb, ces nws xav qhib kiag ib lub hab rau nws ntag. Es nws xaws kiag, thaum twg yog tias qhov twg nws tsis paub no ces mam khiav mus kom lawv qhia xwb. Ces kuv tuaj loo thiab ntag lauj, kuv tias tsis ua li cas, kawm tiav lawm yuav tsum tau ua thiab, yog koj kawm tag koj los nyob xwb na, tsis muaj qab hau dab tsi li. Lub tab laj raug ntau npaum li cas los kuv mus txais ntawm kuv tus me huam nab tej nyiaj los ua ntej tag nrho coj los mus tsim tau lub tab laj, tsim tau tej me tshuab, nqis tau me fais fab ua txhua tsav txhua yam rau kuv tus me hluas nkauj kom tiav laug. Kuv mas nim kam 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 tau kiag lub tab laj rau kuv tus me hluas nkauj nyob luag ntxhi. Tiam sis kuv mas tshuav me nuj nqis mas huam nab niaj hnub txib niaj hnub yws kuv xwb lauj, ua hauj lwm tav tho tog los mus txhawm nuj nqis rau kuv tus me hluas nkauj. Xyoo no peb tuaj ua hauj lwm rau ntawm kuv tus hluas nkauj lawv lub zos no ib xyoos xwb, peb kuj yuav rhais mus rau lwm qhov thaj tsam li ntawm 3 xuab moos ntawd. Peb qhov khoom kas uas tuaj ua hauj lwm rau sab no no mas muaj 3 xyoos. Ces peb twb ua lub zos no tau thaj tsam li ib xyoos ntau lawm, ces peb yuav rhais mus rau lwm qhov li ib xyoos ntau thiab peb mam li rov qab mus tsev. Ces li ntawm kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb yeej sib sib hlub kawg npaj qees qhov sib yuav lawm xwb. Tab sis kuv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias tshuav li ib xyoos ntau lawm xwb peb rov qab mus tsev lawm. Txawm yog tias kuv yuav nws los peb ua hauj lwm rau ub rau no ces ntshe nws tsis pom qab nyob. Ho yog tias kuv ho yuav nws los mus ua ntej rau tom niam thiab txiv lawm los ntshe nws tsis pom qab nyob thiab, ces tam sim no wb twb ua tau lub tab laj lawm. Ces kom nws ua siab ntuj ntev thiab tshuav li ib lub xyoos ntau, thaum kuv ua hauj lwm tiav lawm kuv mam li coj nws ib npag mus tsev xwb. Wb yeej sib sib hlub kawg, thaum peb rhais mus rau lwm qhov lawm, txoj kev sib ntsib txoj kev sib cuag tsis cuag ncua lawm. Kuv los kuj deb thiab, yog tias kuv los vas xaum vas thiv kuv tsuas los nrog nws nyob tau thaj tsam li ib hmos ntau ib hmos ntau xwb. Ces feem ntau lawm kuv yeej kom kuv tus hluas nkauj nws tuaj nrog kuv nyob rau tom kuv qhov chaw hauj lwm, tuaj nyob li ib as thiv tej nws mam li rov qab los tsev lawm. Tej thaum yog tias kuv nco nco nws thiab kuv xav los saib nws niam nws txiv los yog lawv muaj noj muaj haus no ces kuv kuj sis lias tias los vas xaum vas thiv li ib hmos mam rov qab lawm. Nws niam thiab nws txiv yeej muab nws mauj hlo rau kuv li lawm. Phem thiab zoo los txog rau hnub no lawm, wb yeej ua nkauj ua nraug pw li tej nkauj nraug nyob li tej niam txiv. Kuv los txog ntua tej thaum ces kuv yeej nrog nws pw nram nws lub tsev tab laj tsheej ib ob hmo. Tej thaum txawm yog tias los hauv tsev los wb yeej los nyob ua ke pw li niam txiv lawm li. Ces nws niam thiab nws txiv lawv yeej zoo zoo siab rau kuv kawg, xav tias tom ntej no kuv yuav yog nkawd tus vauv. Kuv los yeej pab niam pab txiv yam tsis nco qab khuv xim, tej thaum nkawd muaj mob muaj nkeeg xav tau dab tsi los kuv yeej txhawb xuav kom tau nyiaj rau nkawd li lawm thiab ntag. Txawm yog tias kuv yuav nyob kuv ib qho, wb yuav nyob sib nrug deb lawm, los wb txoj kev hlub wb yeej sib sib hlub kawg. Tej thaum kuv xav kom nws tuaj nrog kuv nyob, ces kuv yeej hu kiag rau nws niam thiab nws txiv hais tias kuv coj nws tuaj nrog kuv nyob hnub puav es kuv mam li xa nws rov qab no los nws niam nws txiv yeej tsis hais li cas li, tsuas yog tias nyob hnub puav seb koj puas muaj sij hawm, yog muaj sij hawm lauj no ces ho nrog nws los saib peb os. Wb txoj kev nkauj kev nraug hlub ywj siab deev ywj pov tsis nco qab faj txog lub sij hawm tom ntej kev nyuaj siab ntxhov plawv. Hauv kuv lub me siab kuv niam xav tias kuv tus me hluas nkauj kuv hlub tag npaum no lawm, kuv ua siab ncaj rau nws lawm ces nws yuav ua siab ncaj rau kuv thiab. Kuv ua siab zoo rau nws lawm ces nws yuav ua siab zoo rau kuv thiab. Kuv ces niam tso siab plhuav. Kuv nyuam qhuav mus ua hauj lwm rau qhov tshiab tau thaj tsam li ntawm 8 hlis los yog 9 hlis no xwb, ces kuv niag hluas nkauj nws tuaj nrog kuv nyob ntag, tab sis mas nws rov qab tau thaj tsam li ntawm 15 los 16 hnub no lawm. Kuv nco nco nws ces kuv txawm hais rau nws hais tias kom nws rov qab tuaj nrog kuv nyob ob peb hnub nws mam li rov qab. Nws hais rau kuv tias nws tsis tshua xis neej, cia hnub puav kom nws xis neej nws mam li tuaj. Rau qhov tuaj ntawm nws rau ntawm kuv lauj no ces caij kiag niag tsheb xwb ces muaj ntsis sab thiab, ces nws hais rau kuv tias nws caij tsheb ces nws ntuav ntuav thiab sab sab nws. Rau qhov tias tuaj ntawm nws rau ntawm kuv no ces pheej caij cov niag tsheb me xwb, ces cov niag tsheb me ntawd los tsw tsw roj heev. Ces nws hais rau kuv tias ob peb hnub kom nws kheev zog nws mam tuaj thiaj tsis laj laj caij tsheb. Twb tau ob peb hnub tom qab kuv rov qab hu mus los nws hais tias nws tsis kheev li. Kuv nug hais tias mob li cas no los nws tias xeev xeev siab ntuav ntuav, qhov muag mas kiv pes lees xwb, tsis qab siab ua ua no li lawm. Thaum no kuv txhawj txhawj kuv tus hluas nkauj kawg. Kuv hais rau nws tias kom nws tuaj kuv coj nws mus kuaj no los nws tsis kam li thiab. Wb sib hais sib hais tau peb hnub, nws ua tsis tau tes lauj. Ces kuv hais rau nws niam thiab nws txiv, ces nws niam thiab nws txiv hais rau nws tias kom nws kav tsij tuaj, kuv coj mus kuaj saib yog mob li cas. Tuaj txog tib tug me plaub hau ntxhov txoog, ntuav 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 qhov muag ntsuab tag, tsaug zog nrawv nris vau kawg kus rau ub rau no xwb. Hais mov rau noj kiag los nws ntuav txaws txuas lawm, hnov tsw ub tsw no los nws tias xeev xeev siab nqos tsis tau li thiab. Kuv thiaj coj kuv niag hluas nkauj mus kuaj tim tsev kho mob. Thaum wb mus txog tid ces wb txawm dag tias wb yog niam txiv. Lawv kuaj tag ces lawv txawm hais rau kuv niag hluas nkauj hais tias kom nws tso ib qho zis rau lawv kuaj seb yog li cas. Ces wb los kuj tsis faj txog tias tsam ntsis lawv kuaj txog me nyuam thiab lawm. Ces kuv niag hluas nkauj tso tau ib qho niag zis ces rau lawv tag ces lawv nqa ib niag pas los rau wb thiab hais rau wb tias, Ub, koj poj niam ces tsis tab seeb lawm. Kuv mas zoo siab tiag tiag lauj, sim neej no kuv hnov dheev tias kuv tus hluas nkauj muaj me nyuam lawm. Kuv mas luag ntxhi rub rhe kuv niag hluas nkauj rau ntawm kuv lub xub ntiag, plhws kiag plaub hau hais tias, Me naib, hnub no kuv tus me hluas nkauj muaj ib tug me naib lawm thiab, tom ntej no ces kuv yuav yog txiv ho koj yuav yog niam. Lub sij hawm los tshuav tsis ntev lawm xwb, kuv twb yuav tau mus tsev, thaum kuv mus ces kuv coj ob niam tub mus kiag no. Tab sis mas thaum kws koj mob hais rau nws kiag tias nws ces tsis tab seeb muaj me nyuam lawm no ces nws ntsej muag tuag tag li lawm lauj. Nws ua ntsej muag quaj zawv zuav ces npau taws vog txhij txhij txhwj txhwj quaj zawv zuav li lawm. Wb los txog rau tim kuv qhov chaw nyob, nws lub siab yeej tsis kaj li, nws hais rau kuv tias tus me nyuam no ces muab kaus pov tseg xwb. Kuv txawm hais rau nws tias, Koj vwm los koj ntse na, koj ruam los koj ntse na, me nyuam es koj tseem kaus pov tseg li cas na? No los nws tias kaus pov tseg, tsis tau phob yuav, tam sim no tsis tau xav yuav. Kuv tias tsis tau xav yuav los twb muaj lawm na, kev kaus me nyuam na tsis zoo na, npam ho, tsis tas li ntawd ua phaj nyaj rau koj tus kheej thiab. Nws ces quaj zawv zuav li ntag, chim li chim, ntaus plab tib niag teg, kuv tias koj ua ntsuas ruam heev na. Tam sim no muaj tsis muaj twb muaj lawm na, es kuv twb tsis yog tias kuv tsis lees yuav koj ne, kuv twb lees yuav koj ne no los nws tias tsis tau xav muaj me nyuam, nws tseem xav xav khwv noj, tseem xav xav nyob. Los txog ntua tim tsev ces nws quaj vawv vws sau nra zoj zeeg yuav los mus tsev. Kuv tias koj yuav mus dab tsi? Nws tias mus tsev. Nws nyuam qhuav tuaj txog nag hmo xwb, kuv tseem nco nco nws kawg. Kuv hais tias tam sim no koj nrog kuv nyob ob peb hnub tso, kuv tseem nco nco koj siab ntev ntev mas. Sib txeeb sib txeeb hnab hnub ntawd ib hnub nws yeej tsis zoo siab li lawm ntag. 9 los yuav mus tsev, 10 los yuav mus tsev xwb, ces kuv thiaj tias koj yuav mus tsev los mus, tej zaum tsam no koj muaj me nyuam thiab koj nyuaj nyuaj siab ces koj mus los koj mus koj. Tab sis qhov loj tshaj plaws na, Txwv tsis pub koj kaus tus me nyuam hauv koj lub plab os, yog koj kaus na kuv tsis zoo siab na. Kuv mas niam zoo siab tsis zoo siab, muaj nyiaj ntau tsis ntau rau nws los mus yuav txiv hmab txiv ntoo noj nplas nploos tus me nyuam hauv plab. Muaj ub muaj no los kuv niam sau zog, kuv niam cav nrhiav npe tib si tias yog tus tub ces kuv yuav muab hu li no, yog tus ntxhais ces kuv yuav muab hu li no. Zoo kuv siab kawg, nws los mus tsev kiag lawm xwb ces kuv twb hu kiag rau nws niam tias tam sim no nws cev tsis tab seeb lawm, kom nws niam pab saib thiab, phem thiab zoo li cas los kuv yeej yuav yuav. Tab sis mas thov lub sij hawm thiab kuv los tseem ua hauj lwm me ntsis me ntsis kom nkawd ua niam ua txiv los ua lub siab loj. Hnub puav tom ntej no ces kuv los muaj dab tsi los kuv mam li tham thiab kom lawv pab saib kuv niag hluas nkauj rau qhov nws pheej phov siav tuag thiab yuav muab kaus pov tseg xwb. No ces nws niam thiab nws txiv yeej hais rau kuv tias tsis ua cas mas me tub, tsuas yog koj hais tias muaj lawm es koj lees yuav lauj no ces kav tsij rau rau siab ua hauj lwm txhob nyuaj siab, wb mam saib rau ntawd. Kuv niag hluas nkauj mus txog ntua tsev, ces niam tais txawm qhia kiag tias koj muaj me nyuam lawm los? Tub twb qhia rau kuv li no lawm. Ces ua yus nws npau lawm thiab lauj, kig kig koog koog tsuas pom haiv me yws daws dom rau ub rau no xwb, nws cia li hais rau niam tais hais tias nws yuav coj mus kaus pov tseg. Ces niam tais tias tsuav koj coj mus kaus pov tseg seb mas koj txiv tsis muab koj tua seb me. Tam sim no koj txiv twb paub tag lawm na, tub twb hu los qhia wb tag lawm na. Koj tseem muab coj mus kaus thiab ces koj ces ntawv tag nrho li ntag ho, koj txiv tsis zoo siab rau koj li ntag ho. Txaj muag rau teb rau chaw thiab na. Hais li cas los nws quaj zawv zuav ntaus plab pig pig poog poog, mov los tsis noj, nyiav vawv vwg nce toj nqis hav li lawm ntag. Mus pw rau tim nws lub tab laj. Nyob rau lub sij hawm no no mas tim nws lub niag tab laj mas yeej muaj ib qho niag chaw pw thiab. Ces thaum kuv tsis los lawm ces nws yeej pw tim tab laj tsheej qas li peb plaub hmos mam li los pw hauv tsev ib zaug. Tej thaum mas yeej nyob tim tab laj ua mov noj tim tab laj tsheej qas tog hli los nws yeej tsis los tsev li thiab. Nws lub tab laj no ces yeej yog chaw nyob chaw pw rau ntawm nws ntau xwb. Nws tsis zoo siab rau nws niam ces nws cia li sau nra khiav mus pw rau tim tab laj lawm lauj. Kuv hu mus rau nws los nws chim chim siab tas zog, yeej tsis nrog kuv tham zoo li. Kuv nrog nws niam tham los nws niam tias me tub, nws npau npau kawg nkaus li, khiav tim tab laj lawm a. Kuv hu nrog nws tham los cuaj los nws hais tias yuav kaus, kaum los hais tias yuav kaus xwb, yeej tsis tau xav yuav li ntag, yog tsis kaus ces tuag xwb. Wb sib hais sib hais, nws mus tsev tau li peb plaub hnub, nws rov loo tuaj ntawm kuv ntag lauj. Tuaj txog ntua ces nws hais rau kuv tias hais kuv thiab kom kuv kam nws kaus nws tus me nyuam. Rau qhov tam sim no nws los kuj tsis tau xav muaj me nyuam thiab, ho kuv los ua hauj lwm tsis tau tag. Ces nws tsis xav kom yog ib tug niag poj niam muaj ib plab niag me nyuam tsis tau muaj tswv nyob ua khuj khuav rau ub rau no. Kuv hais rau nws tias txhob poob siab mas. Tam sim no nyuam qhuav muaj tus me nyuam nyuam qhuav tau li ob nyuag hli no xwb na, es txawm sim nyuaj koj siab npaum li twg na. Hais los nws hais tias kaus ces kaus xwb, hais npaum twg los hais tias kaus ces kaus xwb, tsis sib haum xeeb li. Nws tuaj nrog kuv pw tau ob hmos, wb sib ceg sib ceg, nws rov qab loo los mus tsev lawm. Nyuaj nyuaj kuv siab kawg, kuv txhawj txhawj tias tsam kuv tus me hluas nkauj phov siav tuag. Kuv yeej hais txhua tsav txhua yam rau nws lawm hais tias kuv yuav hlub nws, tus me nyuam kuv yuav tus nres tag nrho ib puas tsav yam tsis pub nws nyuaj siab. Nws rov qab los mus tus me npau taws vog, kuv hu kiag rau niam tais thiab yawm txiv nkawd hais tias kom nkawd pab saib, es li cas los kuv yeej yuav yuav. Nws los txog tsev ces nws rov qab los ua kub ntxhov rau nws niam thiab nws txiv lauj, hais tias ua cas peb nim yuav tuaj ib tog ib tog li ntag. Es peb sawv daws mas nim ua ib nqag ib nqag ua rau nws xwb, tsis paub hais tias nws twb tsis pom qab rau siav rau pa rau qhov twg li lawm. Nws mus txog tom tsev ces nws mus muab nws niam nws txiv yaws lauj. Ces nws txiv npau taws ntag lauj, lawv kuj muaj ib tug hlob thiab, nws txiv thiaj li mus hais kiag lawv niag hlob tuaj nrog kuv niag hluas nkauj tham. Tuaj txog ntua ces noog nws twb zoo hais tias ua li ntawd tam sim no nws muaj me nyuam lawm es kuv hais li cas kuv puas yuav nws los tsis yuav? Es nyob li ntawm nws ne nws ho puas yuav kuv los tsis yuav thiab? Hais mus hais los hais qhov twg los nws tsis lees li ntag, hais qhov twg los nws tsis kam li ntag, kaus ces kaus xwb. Hlob hais tias tam sim no tub twb lav ib puas tsav yam tag lawm es koj haj tseem yuav kaus li cas thiab? Yog li ntawd tub phem qhov twg koj tsis kam yuav tub ua cas koj tseg muaj me nyuam tau rau hauv plab, koj niaj hnub sau nra mus thawj nws rau ub rau no. Hnub no luag twb tuaj yeem lav txhij lav txhua ib puas tsav yam lawm na, es koj yog tus phem, tsam no koj hais tias kaus ces kaus xwb. Es koj txuj kuv phem npaum li cas qhia seb tub phem qhov twg koj tsis kam yuav tub. No ces nws cia li hais tias tus me nyuam no tsis yog nws tus na, es nej yuav kom kuv yuav nws na, ib hnub tom ntej no nws tsis hlub kuv kuv yuav cas ua neeg na. Nws niam nws txiv nws tus txiv hlob niam cia cia siab hais tias ntshe me nyuam yog kuv tus. Lawv thiaj li hais ua zaj ua ntxeev txog thaum kawg nws pab tib xej kiag ua rau hlob thiab niam thiab nws txiv ntsej muag tawg tag nrho. Nws niam chim heev lawm lauj, nws niam thiaj li nug kiag tias yog li ntawd tus me nyuam koj tsis yog tub tus na es yog leej twg tus thiab? Kuv niag hluas nkauj cia li mus lees ib niag tub uas nyuam qhuav kawm ntawv tag mus kawm tub ceev xwm nyob tsis deb ntawm lawv lub zos no. Nws cia li hais tias tus me nyuam no mas yog tus tod tus tsis yog kuv tus lawm. Nws niam ces ntsev nchuav tag nrho, nws txiv ces ntsej muag thim xem tag, ho txiv hlob ces qhov ncauj rua u hais tsis tau ib los li cas los. Nws txiv chim chim siab, nws txiv thiaj nug nws hais tias yog li ntawd tus tub tod nej twb sib tham ho ntev los lawm? Ces nws hais tias twb sib tham tau li tsib rau lub hlis no lawm thiab. Txij li thaum kuv mus rau tod lawm ces nws twb paub tus Hmoob no lawm. Nws niam ces cem nws hais tias koj twb tham tau npaum li no lub hlis na ua cas peb ho tsis paub li mas? Ces nws hais tias es los tim tab laj ces wb sib tham tid xwb, nws los nrog kuv pw tid tag ces nws rov qab mus lawm xwb. Txiv hlob hais tias koj tus maum dev koj rhuav plhu heev lawm lauj, koj tsim nyog tuag lawm no los nws hais tias yog tias nws yuav kuv na, lwm hnub tus me nyuam tsis thooj li kuv, muab coj mus kuaj tsis yog kuv tus lawm, ces kuv yuav tsis hlub nws, nws thiaj li txiav txim siab tom tus uas yog tiag tiag. Thaum no nws txiv thiab txiv hlob nrog rau lawv cov kwv tij thiaj li tso xov mus rau tus tub tod seb nws yuav yuav los tsis yuav. Yog yuav yuav los kom tuaj hais, tsis yuav los kom tuaj hais. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv tsis paub plaub mob, kuv tseem npaj qees hais tias zaum no kuv tus me poj niam plab loj lawm zuj zus thiab tiag. Rau rau siab xa nyiaj rau nws ib hnub tom ntej no kuv tus me nyuam hauv plab thiaj muaj zog thiaj pham, hlwb thiaj li zoo kawm tau ntaub tau ntawv. Kuv hlub hlub kuv tus hluas nkauj thiab kuv yeej txhawj txhawj nws heev li. Tiam sis lub sij hawm no no ces kuv hu mus rau kuv tus hluas nkauj, nws tsis tshua muaj sij hawm nrog kuv tham lawm. Thaum twg nws xav tham ces nws tham, thaum twg nws tsis tham ces nws tias nws nyuaj siab xwb. Kuv hu rau nws nyuaj nyuaj kawg, tau kiag ob hmos tom qab xwb hu tsis laib nws li lawm, hu los nws tsis teb li lawm. Kuv hu nws puag thaum 6 moos tsaus ntuj mus txog rau 9 moos tsaus ntuj no nws yeej tsis teb kuv li. Thaum no ces kuv nyuaj siab lawm lauj, kuv xav tias ua ib tsam yog kuv tsis pub nws ntaus me nyuam thiab nws niam nws txiv tsis pub nws ntaus me nyuam es nws cia li noj tshuaj tuag lawm, los yog tias nws noj tshuaj ntaus me nyuam es nws tseem sab sab nws tsis kam teb xov tooj los yog ua li cas li lauj. Hu li cas los nws tsis teb, hu li cas los tsis tau lawm, kuv thiaj hu rau nws niam thiab hais rau nws niam hais tias niam, ua cas kuv twb hu nws tau ntev no lawm hu tsis tau, hmo no nws puas los tim tsev koj? Thiab yog tias tsis los lauj no ces koj sim hu seb nws puas txais, yog nws tsis txais no koj khiav khiav mus tim tab laj seb tsam ntsis nws ua li cas tid lawm. Kuv nyuam qhuav hais tas nrho li no xwb, nws niam twb suab quaj hmlav hauv xov tooj rau kuv lawm thiab hais rau kuv tias me tub, thov txim os. Niag maum dev ntawd ua rau rhuav plhu kawg, kuv twb tsis muaj ntsej muag yuav hais li cas rau koj li os. Kuv txawm hais rau nws hais tias niam, txhob quaj mas, muaj dab tsi ua tib zoo hais kuv seb yog ua li cas. Qhov kuv xav mas tsam ib ntsis hais tias niam tais quaj kuv li no lauj no ces tsam yog kuv niag hluas nkauj ntawd nrog niam tais sib ceg es niam tais thiaj li quaj. Ces kuv tias txhob xav dab tsi ntau nawb, es muaj dab tsi los ua siab loj thiab, li cas los kuv yeej yuav yuav nws xwb. Niam tais quaj quaj ces niam tais hais rau kuv tias me tub, thov txim mog, wb ua niam ua txiv los tsis pom qab yuav hais li cas rau koj. Wb yeej cia cia siab thiab zoo zoo siab hais tias neb yuav txawj ua nkauj ua nraug. Koj yeej hlub hlub wb niag ntxhais kawg, hlub hlub wb ua niam ua txiv kawg. Wb yeej npaj qees hais tias wb tus ntxhais ces tseg rau koj xwb. Tiam sis xyov niag tsov tom maum dev qas niag rhuav plhu tsis tsim txiaj ntawd xyov nws mus lob nws qhov twg los. Nag hmo ces txiv hlob tuaj muab nws cem cem ces nws cia li hais tias tus me nyuam tsis yog koj tus. Nws cia li hais rhuav plhu ntsuav tias tus me nyuam ntawd ces yog ib tug tub hluas nyob hauv peb no nyuam qhuav kawm ntawv tag, mus kawm tub ceev xwm tsis deb ntawm peb ntawd. Es tus me nyuam ntawd ces nws yog tus tod tus tsis yog koj tus, peb muab nws yuam yuav koj tsam lwm hnub koj tsis hlub. Es hmo no lawv tseem tuaj hais os, tsis paub hais tias xyov lawv yuav hais yuav los yuav hais kho li na me tub na. Niam tais los niam tais quaj quaj rau kuv li no, thaum kuv hnov dheev li no ces kuv lub zog ntaug nphaws, ntiaj teb tsis tshua ib qho dab tsi zoo rau kuv li lawm. Kuv xav zoj tias ntuj, kuv me hluas nkauj, koj lub siab koj twb dub rau kuv thaum twg los lawm. Chim kuv siab tshaj plaws kiag, ntiaj teb kiv pes lees, xav kom ntawm kuv ob sab tes ces yog nplaum thiab maj tej tas li, txog twg zuaj kom tawg txog ntawd. Kuv hu kuv tus hluas nkauj los nws tsis teb kuv li lawm. Kuv xav zoj tias ntuj, kuv me hluas nkauj, kuv peem siav ciaj pauv siav tuag thov kom lub neej koj thiab kuv wb muaj noj muaj haus. Kuv niam xav tias kuv ua tau ib lub me tab laj rau koj ces ntshe koj yuav rau siab ntso khwv nyiaj npaj wb lub neej lawm yav tom ntej, tab sis mas tab tom ua rau koj qhov me chaw sib deev xwb. Ua cas koj lub siab yuav mus hlob tag npaum li ko, tos tsis nyog kuv tawm plaws rau qhov tod xwb mas koj txawm sis nruab nkaus lwm tus deev lawm thiab. Kuv xav zoj tias niag maum dev no thaum yooj yim rau kuv npaum li ntawd ces ntshe thiaj li yooj yim rau lwm tus npaum li no thiab ntag. Chim kuv heev lawm lauj, kuv nti luj luam ib hmo kua muag ces teev yees nraum lub me hauv ncoo, quaj los tsis yog quaj, nyiav los tsis yog nyiav, ntsub los tsis yog ntsub li. Hais zaj twg los tsis zoo kuv lub siab, kuv rov qab muab kuv tus kheej ntxias los tsis zoo kuv lub plawv li, chim chim kuv kawg. Tib pliag zoj thaj tsam li peb plaub caug nas this xwb kuv twb rov qab hu kiag rau nws niam, nws niam tias tseem hais tsis tau tag, ob tug tseem hais tsis sib yeem tag nrho. Kuv mloog kuv tus kheej zaum me no ces kuv txoj sia yuav rho lawm tiag tiag, ua cas txoj me kev hlub yuav tsis ncaj ncees ua luaj. Kuv twb xav tias tus me nyuam yog kuv tus es phem thiab zoo los nyaj kuv yuav yog nws txiv, txog thaum kawg ho mus lees lwm tus lawm. Hmo no ib hmos kuv yeej tsis tsaug zog li, kuv ces quaj li quaj xwb. Kaj ntug tag kis thaj tsam li ntawm 6 moos mus rau 7 moos xwb, nws niam twb hu kiag tuaj rau kuv thiab hais rau kuv tias, Me tub, qhia rau koj paub os, niag tsov tom maum dev qas niag xyob txhiaj tsis tsim txiaj no rhuav plhu kawg nkaus li na, ntshe wb yuav muab tua pov tseg lawm ua cas. Nws txiv ces yeej tsis pom qab muab ntsej muag coj mus tso rau qhov twg li lawm. Kuv tias, Ua cas ho hais li koj na? Ces nws quaj quaj thiab hais rau kuv tias, Kuv niag hluas nkauj niag hluas nraug tsis kam lees tsis kam yuav. Nws kam kho xwb, nws hais tias koj niag hluas nkauj ntawd twb muaj koj lawm. Es qhov nws tuaj ua ntawd mas tuaj ua si xwb, tsis paub tias tus me nyuam xyov nws yog nws leej twg tus. Ces yog kho ces kho, ho yog yuav ces nws tsis kam yuav li ntag, 36 42 los nws tuaj yeem kho tag li. Ces twb hais tag lawm es hnub no lawv nqa nyiaj tuaj lawm xwb os, qhia rau koj paub li ntawd nawb. Chim kuv siab kawg nyob li ntawm kuv tus hluas nkauj, kuv yeej hlub hlub nws heev, tab sis muab xav txog nws lub niag siab phem ces kuv tu siab nrho. Thaum no kuv tu siab nrho lawm kuv yeej tsis hu rau kuv tus hluas nkauj li lawm, kuv txiav txim siab tias li cas los puam chaj kav liam, muab suav tias kuv tshuav txoj kev npam tshuav txoj kev mob xwb. Tau peb hnub tom qab xwb ntag lauj, kuv niag hluas nkauj txawm sis hu kiag kuv. Kuv yeej tias kuv tsis txais li ntag, nws hu plaub tsib xais nws yeej tsis tua li. Kuv thiaj xav tias ab, sim teb kiag seb nws yuav hais li cas. Kuv nyuam qhuav teb kiag xov tooj xwb txawm siv tshuab dhi dhi rhu rhu hauv lawm ntag lauj. Kuv tias koj muaj dab tsi os, hais rau kuv tau mas, kuv twb paub tag lawm tsis tas koj yuav qhia lawm. Nws ces quaj zawv zuav hais tias nim tau ua txhaum li tod li tid lawm kom kuv zam txim thiab, nws lub siab mas yeej tsis khuv kiag li ntag. Yeej hlub kuv ib leeg xwb tab sis xyov ua cas zaum ntawd cia li yuam kev lawm, nws pw pw txog ib tag hmo ces xyov ua cas tos nco xwb ces nov npog nkaus saud lawm. Ces nws xav tias yog kuv ces nws ib ntsis nws mam li feeb meej los ua cas tsis yog kuv, ces lawv twb muab nws deev tag lawm, tes taw roob ris ces poob pawg lug tsw kab pum kub hnyiab ntxiag xwb. Es kom kuv zam txim thiab, kuv tias ntuj, koj tus ntawm ko yog tib npag li ntawd xwb es txawm siv tias tes taw roob ris poob pawg lug txawm siv muaj me nyuam kiag lawm, txog thaum kawg koj cia li mus lees lawv tus. Es koj twb tias koj paub los mus tsib rau lub hlis no ne, es tsam tsam no koj tseem hais tias nyuam qhuav tib npag xwb na. Hais mus hais los ib ntsis ces nws ho hais tias, twb yog npaj ntawd tag ces kuv pheej tsis los ces nws tus niag hluas nraug pheej los pheej los ces xyov ua cas cia li xiam xab tib lawm es kom kuv zam txim thiab. Kuv tsis pom qab yuav hais lo twg, kuv hais tias tsis ua cas mog, txoj ko yog koj txoj kev xaiv raug lawm koj ua ib siab, nyob li ntawd kuv ces puam chawj. Chim siab tshaj plaws li os lawv, sim me neej no, yus tus me hluas nkauj yus cia cia siab txog thaum kawg muaj me nyuam yus niam npaj npaj tias yuav tis npe. Thaum nws mus lees lawv, lees lwm tus tias tsis yog yus tus lawm, thaum lawv kho no ces ho tig rov qab los nrhiav yus dua thiab. Kuv yeej pab tib xej tuag nti thiab kuv hais rau nws tias li cas los puam chawj mog, tus me nyuam ko tsis yog kuv tus lawm, thiab koj tsis yog kuv tus hluas nkauj lawm, hnub no lub teb lub chaw paub tag lawm, tej zaum kuv yuav tsis tau koj lawm. Ces nws hais txog qhov tuag ntag lauj, kuv tias koj tuag los koj tuag koj lawm xwb. Kuv ntseeg hais tias kuv yuav tsis tau ris lub txim lawm, koj niam koj txiv koj neej koj tsav los puav leej paub tag. Nws quaj quaj ces kaj ntug tag kis xwb, tuaj tib tug taub hau ntxhov txoog tuaj ti nkaus kuv lawm lauj. Nws los txog ntua ces nws tua kiag kuv txhais tes, quaj kiag nrov nplej rau hauv kuv xub ntiag tshuab ntswg plig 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 plig. Kuv muab nws thawb ntiag thiab hais rau nws tias txhob ua li ko txaj muag rau kuv tej phooj ywg, rau qhov lub sij hawm no no ces kuv cov niag phooj ywg lawv yeej paub tag lawm tias kuv niag hluas nkauj ntawd muaj me nyuam tsis yog kuv tus lawm. Nyob rau ob hnub ntawd ces kuv chim chim ces kuv yeej qhia rau kuv cov niag phooj ywg tag ces nws tuaj txog ntua ces ua plig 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 ces kuv muab nws thawb ntiag thiab hais rau nws hais tias txhob ua li ko na, kuv txaj muag lawm, hnub no tsis yog kuv tus lawm. Yav tag los nws yog yav tag los ntag, tab sis hnub no tsis zoo nkaus li qub lawm, paub txaj muag me ntsis thiab. Nws cia li npav qees mus nthos nkaus rab niag riam, yog tias kuv tseem tsis yuav nws thiab nws tua nws tus kheej pov tseg. Ces kuv tawb ncuav rau nws ntsej muag, chua kiag rab niag riam pov tseg, kuv hais rau nws tias koj cia li tawm mus tam sim no na. Yog koj ntxov paub hais tias kuv muaj nuj nqis thiab koj hlub kuv npaum li ko na, tsis zoo li no ib zaug li na. Hnub no koj kev twv lawm ntag ces koj niam ua txuj tuaj tias kuv mas nim yuav siab phem rau koj npaum ub npaum no kom kuv yuav koj ces yuav, yog kuv tsis yuav ces koj yuav muab koj tus kheej tua rau kuv pam tua rau kuv ua tus lees lub txim ntag. Wb sib nthe sib nthe ces peb niag huam nab paub ces peb niag huam nab los txog. Ces niag huam nab no mas nws yeej paub txog kuv cov teeb meem tag lawm thiab ces nws thiaj hais rau kuv niag hluas nkauj hais tias txhob ua li koj na, ua tsis tau na. Dhau los mas yeej hais tias neb ua nkauj ua nraug lawm mas, tab sis mas twb paub tag lawm tias koj muaj teeb meem, koj twb tias tus me nyuam ntawd twb tsis yog tus xab hais no tus ne. Ua cas hnub no lawv tsis yuav koj ces koj ho tuaj hais tias yog nws tus npaum ub npaum no? Yog koj ua li no peb tsis txaus siab na. Ces thaum no kuv niag hluas nkauj npau taws lawm lauj, zuaj zog khoom nrov vij voog rov qab lawm ntag lauj, nws nyuam qhuav tuaj txog ntua xwb. Wb sib ceg sib ceg tsis sib haum xeeb ces nws rov qab loo lawm. Nws mus kiag lawm ces nws hais kiag rau kuv tias tus me nyuam ces nws coj mus kaus xwb ntag. Kuv tias kaus los kaus na, tam sim no tsis yog kuv tus lawm. Nws tias yog li ntawd ces nws mus tuag xwb ntag. Kuv tias tuag los tuag na, tam sim no koj los kuj tsis yog kuv tus hluas nkauj lawm thiab. Chim chim kuv siab, nws los mus tsev lawm los kuv yeej tsis quav ntsej, kuv yeej muab nws nrauj ncua tu siab nrho lawm. Nws los mus tau peb hnub xwb, nws hu rau kuv tias nws tus me nyuam twb muab kaus tag lawm. Kuv tias kaus los kav liam koj mas. Peb plaub lub as thiv twg hu ib lwm tuaj quaj zawv zuav rau kuv lawm li. Tsib rau hnub twg tuaj thov txim tias kom kuv mus saib los kuv yeej tsis quav ntsej lawm li. Nws chim siab rau kuv tshaj los kuv haj tseem tu siab rau nws dua thiab. Nws hais zoo zoo rau kuv los thaum no kuv tsis muaj lus zoo hais rau nws lawm. Kuv xav tias sim neej no kuv hlub nws tag npaum no, tsis khuab nws qhov muag, tsis muaj nuj nqis rau nws kiag. Kuv txiav txim siab tham kiag ib tug tshiab, kuv los kuj yog txiv neej yawg thiab. Hnub twg kuv mus tsev no ces kuv coj kiag tus tshiab ntawd mus, nws thiaj paub tias kuv hlub neeg npaum li cas thiab kuv ua tiag los ua dag. Kuv kuj sis li tias sib nrhiav sib nrhiav nrhiav tau kuv niag poj niam. Kuv niag poj niam no ces kuj nyob lub zos tsis deb ntawm kuv niag hluas nkauj lawv lub zos thiab. Kuv niag qub hluas nkauj paub kiag tias kuv tham kuv tus poj niam no lawm mas nws mas chim tsis chim li lauj. Tab meeg hais ub hais no muab kuv rhuav li ub li no, nws muab kuv tus hluas nkauj rhuav rau kuv tag ho muab kuv rhuav rau kuv tus niag poj niam ntawd thiab. Hais tias mas niam phem npaum tod npaum tid mas tawm rooj plaws mas muab wb coj mus xyav ntag lauj, niag tsov tom qub hluas nkauj qab niag siab dub no na. Nws yeej hais kiag rau kuv niag hluas nkauj hais tias koj yuav los yuav, tab sis mas hnub twg koj mus ces kuv nrog koj mus xwb. Koj nco qab ntsoov hais tias kuv xub tham nws, kuv yog niam loj koj yog niam yau. Kuv niag hluas nkauj tshiab uas yog kuv niag poj niam no ces nws hnub nyoog mos thiab, ho kuv niag hluas nkauj no ces yog hnub nyoog laus lawm. Tej thaum ces kuv niag qub hluas nkauj muab kuv niag poj niam no hem ces ua rau kuv niag poj niam mas quaj tsheej pluag li. Kuv hais rau nws tias txhob ruam ruam mas, nws yuav muaj dab tsi lawm na, tus ntawd nws khib khib nws lam hais li ntawd xwb na. No los kuv niag poj niam tias ub, tsis ntseeg li os. Ib ntsis hnub twg wb sib yuav kiag na, nws cia li lawv wb qab li ntawd tiag tiag nws yuav ua cas na. No los kuv ntxias ntxias nws, tej thaum nws kuj zoo siab, tej thaum mas nws kuj tsis zoo siab li thiab. Wb sib tham tau thaj tsam li tsib rau lub hlis xwb ces peb qhov hauj lwm tag lawm. Thaum kuv yuav rov qab ces kuv thiaj txiav txim siab coj kiag kuv tus poj niam nrog kuv mus ntag. Thaum kuv coj kiag kuv niag poj niam mus lawm ces kuv niag tsov tom qub hluas nkauj ntawd nws ua tiag tiag ntag lauj. Nws yeej paub thiab nws yeej keev keev nrog kuv mus saib peb lub tsev lawm ces nws paub lawm lauj. Wb los mus kiag lawm xwb ces lawv qhia tias kuv coj kuv tus poj niam los lawm no ces kuv niag hluas nkauj nce kiag tsheb lawv qab thiab lauj. Wb los mus txog kiag tib tav su xwb tus me pog tawm fws lug tuaj txog ntua lawm thiab ntag. Niag tsov tom qab niag maum dev qab niag xyob txhiaj xu siab tshaj plaws kiag, plaub ntug twb tag hnub pog yav ntej nram ub lawm na. Es hnub no kuv yuav kuv tus poj niam xwb nws tseem sau nra los thawj hais tias thaum ub mas wb niam ua nkauj ua nraug npaum ub npaum no, kuv mas niam lav yuav nws npaum ub npaum no. Yuav ces yuav, yog tias kuv tsis yuav ces nws tuag rau kuv. Yuav ces yuav, yog tias kuv tsis yuav ces nws tuag rau kuv pam xwb ntag. Ua yuav teeb meem rov qab tuaj ntxhov quav niab thiab lauj. Thaum no ces kuv niag poj niam ces xuas kab yuav khiav rov qab lawm thiab lauj. Hais zaj twg los hais tsis haum, hais rau nws hais tias koj thiab kuv wb twb tag yav ntej nram ub lawm no los nws hais tias nws tsis paub, tsuas paub tias kuv twb mus nrog nws nyob ob niaj peb tav xyoo lawm. Hu xov tooj mus rau kuv niag qub hluas nkauj niam thiab txiv, lawv hu xov tooj tuaj muab nws cem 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 los nws hais tias tuag ces tuag xwb, ib ciaj ob tuag. Thaum no ces plaub ntug ntxhov quav niab thiab lauj, kuv tus me poj niam ces quaj zawv zuav rau ub rau no lawm. Niam tais yawm txiv los hu tuaj rau kuv tas zaj tas zog hais tias tam sim no plaub ntug tuaj lawm, ces kom kuv xa kuv tus poj niam uas yog lawv tus ntxhais rov qab ces plaub ntug tiav xwb. Qhov twg los tsis tau lauj, sib phov sib phov txog kawg kuv tseem poob ib qho niag nyiaj rau niag tsov tom qab niag xyob txhiaj maum dev ntawd thiab. Sim neej no lawm cov niag poj niam siab dub siab txia ntshav na. Thaum nws kev dav lawm mas nws mus tho tog rau ub rau no yeej tsis quav ntsej yus li ntag lauj. Nws qhuas tias nws mas niam zoo npaum ub npaum no, tab meeg nyiag ua kom yus txhob paub yus txhob pom li ntag. Tiam sis mas thaum twg nws kev tw lawm ces nws tig loo rov qab los muab yus do thiab ntag lauj. Cov niag tsov tom poj niam siab dub li no na. Sib do sib do ua rau kuv tus poj niam siab ntsws puas tag, niaj hnub nim no wb kuj tsis li tias ua lub neej khov kho thiab. Tiam sis tsis hlob tsis yau thaum twg ces kuv tus me poj niam tseem tu tu siab thiab tseem chim chim hais tias nej ua li ntawd rau peb es. Sim neej no lawm zaj me dab neeg mob mob lub siab kawg nkaus mog. Thaum kawg no thov hais rau kuv niag qub hluas nkauj hais tias txhob tu siab nawb kuv me qub hluas nkauj. Kuv yeej hlub hlub koj kawg, hauv lub me siab lub me neej yeej npaj ib puas tsav yam cia rau koj tag lawm. Kuv yeej xav ntsuj ntsoov hais tias lub neej txawm yog wb yuav muaj thiab pluag los tsuav kom wb tau ua txij ua nkawm nyob ua ke. Kuv yuav txom nyem tshaib plab hnav ntuag npaum li twg los kuv npaj kom tau rau koj. Txhua tsav txhua yam rau koj lawm puav leej ib yam nkaus rau kuv thiab. Ib txwm wb ua nkauj ua nraug tsis muaj dab tsi yuav zoo siab npaum nkaus li thaum kuv hnov tias koj muaj me nyuam. Thaum kuv hnov dheev thiab paub hais tias koj muaj me nyuam lawm, ntiaj teb no zoo kuv siab tshaj plaws, xav dhia kom nto plaws ntuj muab tau ib lub hnub qub los rau koj tuav kiag ntawm koj txhais tes. Tiam sis thaum chim kuv siab tshaj plaws lawm, thaum kuv hnov tias tus me nyuam ntawd tsis yog kuv tus, koj mus lees lwm tus los ua nws txiv lawm. Kuv tu siab nrho txij hnub ntawd los lawm mog, es koj ua ib siab txhob tu siab rau kuv lawm. Txhob xav tias kuv siab dub, txhob xav tias kuv siab phem. Niaj hnub nim no kuv tseem hnov xov tias koj tseem ua hluas nkauj nyob. Yeej tseem nco nco koj kawg, tiam sis qhia rau koj paub, kav tsij mus npaj lub me neej mob, ib hnub laus lawm zuj zus. Lub me siab dub, lub me siab phem yav tag los muab suav tias koj ua rau kuv lawm xwb es hnov lawm tod. Qhib los lub me siab ua siab dawb siab zoo, hlub tus twg ces hlub tus ntawd, es lub neej lwm hnub sib tau thiaj tsis muaj kev ntxhov siab, tsis muaj kev lwj siab, tsis muaj kev sib cav sib ceg mog kuv me qub hluas nkauj. Yog tias hais txog qhov niag poj niam siab dub siab txias ntshav, poj niam siab txaij no ces kuv nqus ceg dev hlo tuaj kiag koj tog ntag. Ntiaj teb no mas tsis neej no cov niag poj niam siab txias ntshav no na, nws mas nrog rawv yus nyob ntag tab sis mas nws lub me ntsiab muag mas xam rawv seb tus hluas nraug twg zoo nraug xwb ntag lauj. Saib ntsoov lawv tej me ntiv taw xoo ntiv taw xoo, tej me hauv pliaj dav fo, tej me caj ntswg tuab npawv, mas nws txawm siv muaj siab rau lawv ntag lauj. Yus dhau plaws lawm xwb ntag mas nws txawm siv thov lawv npawb xov tooj ua txuj noog kev noj qab nyob zoo txheeb ze npaum tod npaum tid. Yus nyob ze mas ua txuj hlub hlub yus, yus dhau plaws lawm mas lim hiam tshaj plaws ntiaj teb no. Qhov twg yuav tau noj ntag mas nws taub hau plo ntxhias plo ntxhias, thaum twg yog nws yuav tshaib mas thaub nchov rov qab los rau yus xwb. Pom dheev tus tod zoo plo ntxhias caum ob peb hnub ntxiv li yog tias yuav txom nyem no mas thaub nchov rov qab los rau yus xwb. Poj niam lub siab tiam neej no ntshe yuav tsis muaj hnub tu, yuav tsis muaj hnub khov kiag. Muaj qee leej no ces kuj tsis li tias paub qab paub hau, hlub tus twg hlub tus ntawd, paub txaj muag rau lub teb lub chaw. Tiam sis mas qee tus niag mas tsis paub txaj muag tshaj plaws, thaum yus tias kom yuav mas tsis kam yuav, thaum tias yus tias kom hlub mas tsis kam hlub, nws lub siab mas ntau ciaj ntau tuag, yus yuav kiag lwm tus lawm mas cav paub sau nra los thawj yus thiab ntag lauj. Tab meeg ua kom yus poob ntsej poob muag, rhuav ntsej rhuav muag lawm li, yuav tuag rau yus dab yus qhua, yuav tuag kom yus pam lawm li thiab. Cov niag poj niam zoo li no mas lawv xyov yuav ua cas li tiag yog. Yog tias leej twg tham tau ib tug neeg zoo li no ntshe yuav lwj lwj siab kawg thiab, tiam sis li cas los zam txim pub mog. Peb cov me poj niam cov zoo yeej muaj coob coob kawg nkaus, qhov no Kaus Loos tsuas cem rau tus phem phem xwb na. Es thov kom koj tus me kwv tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo haum huv thiab nrog rau koj tus me niam teej cuab xwb ces yog qhov zoo tshaj plaws lawm. Thaum kawg nkaus no kuj thov foom kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas pab mloog thiab pab txhawb nqa los txog lub sij hawm thaum kawg kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj nawb mog, ua tsaug ntau os.